berada di Pasar Wameo, Kota Bogor. Sampai orang tua mereka melakukan lari pagi di sini sampai sore juga. Memang di tempat ini selalunya ramai guys, lokasi olahraga. Letaknya sangat strategis sekali, terutama ada rumah susun kemarin.
Cuman kalau murahnya barang-barang lebih murah di pasar Wamena tadi guys, karena mereka ini juga kadang ambil barang di pasar Wamena. Kita akan menuju ke rumah guys, hujan. Ini dia Bang Raul guys, dan Raul ini dia di kamar ini supermarket. Saya pikir supermarket itu guys yang murah, padahal lebih murah di kios-kios biasa dibandingkan supermarket. Ya beda harganya 1.500, 1.000 lebih murah di kios-kios, beda harga 1.500 sampai 2.000-an, bahkan ada sampai 3.000-an. Saya pikir itu di kamar itu supermarket itu, saya pikir dia lebih murah, tapi ternyata mahal. Ini Pertamina Haji Karim bagian sini bensin yang easy home. Pertamina Haji Karim Masjid Marabulu, ini Hotel Galaxy guys. Oke guys, kita sudah tiba guys. Kita tiba guys. Ini dia rumah istana, rumah Serbatu. Oke guys, kita